Même maison. 25 juillet 1797. Ah, je me doutais bien que la fausse apparence aurait jusqu'au tombeau terni notre innocence, qu'on ne croirait jamais qu'en un même séjour, du cœur dans le désert, couvant 2 ans l'amour, se fût conservé pur, seul, sans autre garde que l'œil toujours présent des yeux qui les regardent. Ce soupçon est écrit pour moi sur tous les fronts. Leur sainte charité m'épargne les affronts. Mais, malgré la douceur que leurs paroles affectent, on voit qu'à leur vertu ma présence est suspecte. Qu'on me craint, qu'on m'évite, et que je suis pour eux un objet de dégoût, comme un pauvre lépreux. Partout où je parais, j'étends ma solitude, celle au pied des autels, au repas, à l'étude, dans les délassements du soir, puis seul encore. Dès que mon pas résonne au bout d'un corridor, la conversation cesse, étouffant et sombre. On se range, on s'écarte, on fait place à mon ombre. Chacun devant mes yeux détourne un œil glacé. Le bruit ne reprend qu'après que j'ai passé. Et moi, baissant la tête, et sans un cœur qui m'aime, je passe en m'effaçant, tout honteux de moi-même. Oh, qu'un regard ami portant m'eût fait de bien. Peut-être aussi mon cœur a-t-il voilé le mien. Peut-être que la flamme en mon sein amorti a dévoré d'un jet toute ma sympathie. Que mon œil de marbre incapable d'aimer éteint tout sentiment qui voudrait s'allumer.